Tommy ḓo no mphirisa hafha mukalamani ndi khou xela zwino hafha ḓo no mphirisa hafha nṋe vha ḓa ndi na problem yori tshifhinga tshoṱhe arali nda lala less than 8 hours ndi tea u diwa nda lala maybe 7 kana 6 kana 5 hours ndi tea u diwa nga ṱhoho heḽo ḓuvha ḽi tshi tovhela vheiwe no no lala 2 hours kana 1 hour kana 3 hours ni vha no zwi konisani? Hei, ndi a ḓivhudzisesa mbudziso uri ni experience mini, ngori nṋe zwino ndi tea u to dovha nda lala, ngori zwi vha zwi khou amba uri ei iwe a u ngo lala khofhe dza enough. Ndi amba uri ni vha ni khou zwi konisa hani kana ni vha ni khou tshila nga ma grandpa na mini? Thi koni u pfesesa, ngori heyi mbudziso ndi khou ḓi ḓivhudzisesa ḓuvha na ḓuvha uri naa ni khou hani, ngori nṋe ndo lingedza hezwi zwithu zwoṱhe mara zwo to pfhi ndi nga lala 6 hours, ndi nga lala 7 hours, mara a zwi shumi, ndi tea u lala 8 hours. Ndi khou vhudzisa hezwo zwithu ngori ei uri naa ni to zwi konisa hani hani zwo to pfhi no lala 1 hour, 2 hours?